To kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini itum Karbi Anglong Live team pen non mane ilitum kedo abangke Rekang Mehom di, Rekang Mehom 1 nong pulo, ladak labangso arong si kevanglo, ladak arong kevang athepi abangke, kangbura amen ke Bidya Sing Terang pu. Jasemet abangke penang an social media along ilitum thekpon longlo di, ilitum freestyle football skill kepathu thek ilitum dak ariso lo, kehai Sarlongki Terang di. Alangli penang an Facebook along viral pik, alangli technique do kepathu pusitame skill hedi, freestyle skill mokha. Lasi alangli akai alamo thihek pen paklangji aphansi nelitum nang kanghumri, ahem neli nangpaklang lang de, ahem abangke jo. Phelang hem ilitum hako phusar phisar atum kekim tekang ahem ason lo jo. Sonsi phelang hem jo. Ahem ta domepikji. Jo, puke Sarlongki lo. Sarlongki he home tour da. Home nangpaklang un tha jo ahem di. Puke kesar lo. Kardom. Dan de pu nangpaklang un na. Lapu ke choran ahem lo di. Oh, dak ke la nipu pen. Oh, sarpi sarbura a-room lo lapu ke. Sarpi sarbura atum a-room lo jo. Di. Ladak sidi pon lo. Oh, ladak sidi bang hem angta ri nangta. Sarpi sarbura a-room lo lapu ke. Oh, dan de Sarlongki ako nangpaklang un thu na. Thenang de. Cameraman sap o chepadung ha. Da. Sarlongki ahem an pini nelitum Karbi Anglong Live pen nangkehumri lo. Ahem ta tour lo jo, ahem ta phelang hem domepikji jo guys, ekdom jo. Phelang chirikso ahem lo jo, sonsi bang. Ke, jo pangjangso kali jo sonsi di. Jo. Abongsi selam. Oh, abongsi selam ta hodi. Oh, kelang meso kali choro lo. Te lapu ke pu ke. Abong a-room lo. Oh, lapu ke abongso a-room lo lapu ke. Abongso kedo a-room lo lapu ke. Ta nang ladak ke ceiling ta dorkar avelo, phelang hem mati ingsam dop. Aru le nangli temperature 35, 40 degree Celsius le lerok pusitame ladak ke ingsam dop lo. Di phelang hem hako phusar phisar angke lapu ke hanan ketun adim lo. Jo. Lapu ke jo nang mang, mang guys. Pu ke jo Sarlongki apa amami, amami lo. Kardom ni. Kopilo ketun, ketun ni ya? Neli ke jo non sa kedang ipu. Sa kedang ipu. Sa junlong pu. Kadokave aphan ali nelitum aphan dei. Oi, kelang lo. Jo lasonsi di. Lasonsi hako a-type son lo, son soka dolo. Lasonsi alanglitum ke gas bang enjop lo, lo sitame lalo, ladak bang kenangsot di. Lalo. Oh. Oh, raba bang kenangsot di. Lapu ke alanglitum akene lo. Oh, la Sarlongki room lo, bang nangpaklang po. Sarlongki. Bang nang tha. To, ya, sabo guitar to. Ijir jir ni ba. Sarlongki, Sarlongki dia dang helmet dolo. Di, alang jo alna ta lason lo. Pen aru le ingdai pusitame phelang hem ke lalo di. AC mane, AC, DC type AC cooler lo. Wah, ini na. To, guitar. Guitar hai. Oh, hardeng phrui phrui sa. To. Kacharli lang saran ta. Thangthe, thangthe. Sarlongki ke all rounder di. Pilo puji. Kepu, kepu nai. Oh. Kepu kete na, dok thil gila. Abi de kalang. Kepu ta. Lang oi te dak lom chidoi bon. Ple. Oh. Oh, lalo. Ini mah thekthe hai. To. Ya, lasonsi kesala. Jo. La isi apodang pute charli la. To bori na. Nana la khat likhu palun ba. To, ante, all the best. Oh. Ini si Juno sa. To, thangthe. Oh. कागज के फूल लाऊं तेरे लिए, खत लिखूं तेरे लिए मैं, खुदा में मानूं नहीं, पर मांगूं दुआ तेरे लिए। तेरे लिए घर बनाऊं, दीवार नीले रंग से सजाऊं, पसंद है तुम्हें मालूम है, तुमने बताया एक दफे। Choro lo di, alang bor-i nangji di. Music is a therapy di, music is a therapy to everyone life. Lasi la music charli, charlilo mesenlo di. Part time lo lahai ta kalima kalang di. Tangte ilitum alangli skills ta ako puthot ilitum langpon lonang. Dah. Cheng ah. Non abangke nelitum Karbi Anglong Live pen lamthe isi ajai mek along non nelitum ingni raphong puke Sarlongki lo, lapen puke Sarlongki abongso lo. Pini ke Sarlongki pen abongso pen le lamthe isi lapen lapu dorapet ke dak ke apei dolo, pen pu akesar ta dolo, pen apesar atum dolo, ani atum dolo, dolaplo ladak ke di. Tangte Sarlongki nangli ahin pen le Karbi Anglong Live kelang atum aphan nangli intro chipiknon, sarpi sarbura amen, nangli rong amen, nangli nat pensi school charli ma, non ko-ansi charli bom ma, kedun cheng school amen chethannon. Kardom. Aphrangsi neli chorolo Karbi Anglong Live pen dak neli la-an nangkahumri aphan kevang pusitame lapen ining nangkerungdun mate nang support dun aphan kevang apot chorolo, kardom. Lapen neli men ke Sarlongki Terang, pining an neli age ke 21 lo, lapen neli football freestyle si klembom. Facebook punon YouTube along pusitame nanglitum nangchini atum nangthekpon longbompo. Lapen neli rong men ke Vannong Rikang Mihom pulo, lake Kheroni area alongsi dolo. Lapen lapu ke nepai lo, nepai amen abangke Anima Ingtipi, lapen nepo amen abangke Bidasing Terang, lapen hala nebong abangke Esmin Terangpi. Oh, non ke ko-an angdeng si charlibom pa? Neli non ke degree fourth semester si charlibomlo. Nangli komantu ningkan pensi nangli labangso skill neli along ta do pu nangli lason thek pu. Mate nangli inspiration ke nat pen lo ke-an YouTube along tong theklong ma, ma Messi, ma Ronaldo, Ronaldo aphan tong kelang pen tong mate freestyle komat aphansi le kecharli si football kepathu ahin ning kehanglo. Nangli kepathu chot kali, nangli ke la football pen kelem chot ta kali, nangli ke la tibuk pen ta football ason selam un, helmet ta football ason selamsi nangli keng along isi balance ek nangli chelampon skill, kaprek kaprek skill. Nelitum football pen ke freestyle theklong-olo. Setame tibuk pen abangke theklongle pinlang pen helmet ta nangli si intro chenglo. Kosonsi laso a-concept abangke vanglo, nangli brain along, nangli mind along? Neli freestyle keklem abangke arjuding-olo, neli 18 years plengple ba 16, 17 years lo along pensi neli freestyle abangsi klemlo. La freestyle keklem kecheng ke la YouTube ba la Insta along jirpo jirpi do halatum pensi charli rappetlo neli. Friends pulote la akehelo la Bangalore, anke la Mumbai along, ladak ke freestyle tournament ta dobom titi. Ke ladak la jirpo jirpi atum pensi lapu online tame charlibomlo he, training charlibomlo he. Kacharli det methang lo dak la methang Karbi Anglong lo ma ate nangthan abangsi ave kethek abangsi avelang mati. Neli si freestyle ason professionally paklang poncheng pen te kalang ha. Ante lason competition ke ante angtan dunlonglo ma la freestyle competition? Competition me dunlongle lang mate son angtan pen nang lason performance nanghang pote dun dundunlo he. Dundunlo mana na dun ke? Guwahati damlo anke Charaideo lahai along nanghanglo. Anke la Taralangso lahai lo. La hadak ta tibuk pen tong paklang dun? Tibuk abang kali, kali hadak ke football pensi paklang na, football. Football pensi paklang. Kosonlo YouTube pen ke, kosonlo feedback ke? Feedback ke pulo mesen. Hala nangli tibuk pen paklang abang penang viral lo, laso aputhak pilo puji? Oh, la tibuk concept abang pulo tangte neli dopikpik ong mat klemdetlo he. Anke lapu klemdetlo, views abang ta ongpik bon ho, penang an million ne damlo. Like ta ongpiklo. Oh, freestyle million views kele ke Karbi Anglong pen ke alangli Sarlongki Terang akehai lo. Lapuson tibuk pen ke nelitum same, ni usungko pen same, ilitum kepathu pulote ball longle pute ruibap pensi ilitum pathuji kalite mela muja arlo, alo sokpun thap upo la rak hetpo. Lason pensi football pathuthu. Tibuk pen ke kosonlo di, angho do, achethok do, bongrong voi pusitame achethok dokok mati di. Laso ketur ahut nelitum na flashlight nangpatur ahut nangli tur pa-oi pa-oi ta do sodak titi ma? Oh, sap sap sohoi titi ta la juta dokok ma la-an sorere la. Sorere la di. Oh, lason tur tap tur phu ke pilo po pai tu nang pu phu ke. Ai, laso so pini cheplang tanglo pu tang nang phu ma. La video kaselam cheng arni la bong-et. Anke hala jok do, hala jok bang pute tur dak lo he. Oi. Ante la bong-et ta penang ler ler lo. Ler. Ta thang nang pupe he, aphi ni a video paklang lo, ko-ansi views kedam like kelong mata. Penang 100K so like kelong lo la. Wow. Anke views bang penang 11 ne 12 million an damlo. Oh, gadu beda arja demo. Lapen lapu abang ke neli pachini pon kangtung abang ke lapu ke ilitum kachinghon Sarlongki abongso lo. Pen alangliphan sitame neli sitame Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan ta chetong batai dolo. Alangli ke dak Sardopo Academy Memorial School pensi alangli non hejong di, dak pen nangchonlo. Pen alanglitum a-team, alanglitum a-best an ke lo charli thek ser sar saide. Lasi non hejong alangli ke pass tame 87 point something di, 87.2 do, laso percentage kelong lake alangli ke merit basis alongsi non ke longdunpo pusi ning chethelo. Kosonlo Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan chethanpo? Aphrangsi Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan an sitame neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Neli men Esmin Terangpi pen neli la HS mate 12 exam neli Sardokpo Ronghang Higher Secondary School pensi chepapass ponlo. Neli by percentage bang 87.2 an vanlo. Aduh, dari situ, tha. Lapen neli rong ladak Rikang Mihom, Vanong Rikang Mihom lapen neli pai amen Anima Ingtipi, pen neli po amen Bidya Sing Terang lapen. Laso result longdet pen kopilo rong arat atum ke pen pu pai atum kosonlo na reaction bang? A reaction he, la result longdet pen men kachehok, chehok lo man ekdom expression si mane thekthe, che express thekthe anlo neli. Oh. Neli pai ta aning arong uman lapu thanlo pai neli la, lason lason la-an vanlo pulo ma neli pai bela pu do joi ya lapu pu jata pu thekthe ya na. Oh. Pare neli ik ta Kheroni si do halaso atum pare neli ik si result langlo he, lata longphit men pare ke class haladak lo si chethan bom mati di Kheroni ha pare lata vangphit lo pare ada school hem damphit. Oh, te non bang ke kosonlo future, konatsi pursue po mane, kopi ahin lo? Neli bai ning kehang ave ke civil service ahin si join ni pu ya. Kadu beda ari chara tha? Oh. Lasi laphan si bor-i pon bom pu pujal he. Ante kosonlo, tibuk ketur, ketur are ai aphan pilo pupo, tibuk ketur tabrat bang. Oh, theklong lapu ke thekdun longcheng la tibuk pen itur de ingnek un ara le he, mane. Kecheng ako klem tabar rason lo mane ala jok ta tur dak lo mati isi be om pare. Pare aphi ane video lai theklong lo om pare ke interest do lo buin. Mo arleng the mandet lo, officer mandet lo pulote pilo klem tekangpo dak rong arat aphan. Non bes nar judel lo. Mo mandet lo pulote, neli ke un ane mane ne rong aphan ne, arat aphan sitame chelang ponpo lapen aphrang lapu pachingthur neli rong he pachingthur ponji aphan si bor-i ponpo. Ante kosonlo sarpi sarbura aphan ke pilo gift, first gift kevanpipo? First gift kevanpi he. Lapulo la gift pulote neli mane aphrang pen la mane la HSLC punon pare la HS ke-un ahut pen sitame neli ketheklong, neli jongsi lapu kepass lapu ketheklong nangchini unlo pulote a-result along pen chehok pikpik mati lasi neli non kabor-i ponji bai laso la civil service ahin chepa-undunji pu la anta neli pai atum bai aning parong thek sonte pulo. Ahok lo di ilitum ansose Karbi Anglong Live pen sitame di alangli akemang di alangli non la angdeng do-elo, non ningkan throk pho alangli bor-i nangpo, la ningkan throk pho bor-ilo pulote mo arnisi arleng kethe nangmanvekpo ladak Terang hem pen sitame, pen Terang ane hem anokhum ansose di paplang paphi nang, ansose sok sang di, ansose bari bithung punon, ansose kecharli ahin, ansose paphrang punon nang si nangliphan sitame choro parlo. Kesar jo do, kosonlo sar nangli ahin pen puji, athema nangli ser saidelo jo. Lapu ar-i ta arvi ta nangli matha thai avelo, tibuk le turler ta nong dolo. Lapu 87 le longlok ta nong dolo, pilo puji? Kardom. Neli ke thangta kepu thekthe he. Aphrangsi nanglitum aphan so nangkahumri apot neli kardom pajirlo, kardom. Lapen Karbi Anglong Live along kelang atum aphanta neli kardom pajir, kardom. Athe kecharli puke osomar aphan pu abang ke di, bang aning kehang ateng pen pacharli nangpo. Lapen api apo atum an ke jat pusitame bor-i pidun pen alangtum kacharli ateng unte pamang do nangpo. La-an chalo neli puji ke. Oh, choro parlo. Alam kaningje jumepiklo, athema sar ipi po atum ke osomar atum aning kehang ateng bor-i pidun nangpo, jongsi kecharli ahin, jongsi thek pulote ansose bor-i nangpo. Asitin a-department along, asitin a-field along sitame osomar atum an ke api apo kechengsi ke api apo atum pensi bor-i pidun nangpo, ahokpet alam lo, choro parlo. Ta pu ke apai do, apai pen le, apai ke kopi kechosi ang-om angtur er morlo sitame do. Arsi ta mepik, kopilo puji, ani ke? Neli ta lapulo. Osomar aphan neli patheklo, parelo, ma neli ta lapulo. Nanglitum nangkahumri apot neli ning sampiklo lapen neli ning arongpiklo. La-an sose osomar ta pathekdun paredun nang pulo jo neli ta. Alam si than thekthedetlo. Ahokpetlo, kadokave ta Richard ep tha. Lasi apor alam do, lasi pini abang ke jasemet di dak Terang hem anokhum along di alanglitum jo la Ser Bahini akai, alamu si chingki chethan nang pusi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame non ajo sitame nelitum nanghumrilo lapen alanglitum pen chingki chethan pen ning sampiklo. Ansose Sarlongki akai sitame ansose paphrang lonang lapen lapu ibongso sitame ansose alangli akemang sitame ansose pachun pon lonang. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan itum kardom chipida, laso ajaimek ington pon ikok nangte. To, kardom.